Yn enw i yw Anna ap Robert, a'n swyddi yw Cydlynydd Addysg Ddwyieithog yng Ngholeg Ceredigion. Felly, be fi'n neud yn y coleg ydy hyrwyddo'r Gymraeg yn y coleg. Yn rhan o hynny, dwi'n helpu'r myfyrwyr yn y dosbarth, neu helpu nhw gyda sesiynau un wrth un, gweda bod rhywun eisiau cyflawni gwaith yn Gymraeg, a wedyn allai helpu nhw gyda'i gramadeg nhw, edrych ar eu gwaith nhw, marcio'u gwaith nhw. Dwi'n gwneud sesiynau byr yn y dosbarthiadau hefyd, sesiynau byr i ddatblygu sgiliau iaith. Dwi'n gwneud hynny gyda gwahanol lefelau. Enghraifft, allai wneud gweithdi gyda myfyrwyr sydd yn siaradwyr Cymraeg rhugl, ond bod nhw eisiau gloywi. A hefyd allai wneud sesiynau gyda myfyrwyr sydd yn ddi-Gymraeg neu yn ddysgwyr, a sesiynau mwy anffurfiol gyda nhw felly i ddatblygu Cymraeg sylfaenol. A dwi'n hoffi cynnal sesiwn yna yn anffurfiol fel wedes i trwy y dull dysgu trwy chwarae. Gyda gofal plant enghraifft, mae'n lladd dau aderyn efo un carreg mewn ffordd, achos mae'n rhoi syniadau iddyn nhw ar sut i ddysgu pan bydden nhw allan ar leoliad, a hefyd maen nhw'n datblygu sgiliau iaith nhw ar yr un pryd. Mae gan y coleg bolisi dwyieithog sy'n golygu bod pob agwedd o'r addysg sydd yn cael ei gynnig yn y coleg yn Gymraeg ac yn Saesneg, boed yn dysgu yn y dosbarth, posteri sydd ar y wal, gweithgareddau anffurfiol, unrhyw beth sy'n digwydd yn y coleg, mae'n rhaid iddo fod yn ddwyieithog. So mae hwnna'n, dyna'r polisi, a yn rhinwedd yn swydd i, beth dwi'n trio wneud mwyn sicrhau bod yr ethos na'n cael ei ddilyn trwyddo ydy bod fi ym mhob dosbarth yn annog y myfyrwyr, os ydyn nhw'n siaradwyr Cymraeg, i gyflawni gwaith yn Gymraeg, os ydyn nhw'n dysgu i gyflawni rhywfaint yn Gymraeg, os ydyn nhw'n gallu, ac i helpu nhw wedyn gyda'i Cymraeg nhw. Ond ar yr un pryd, dwi'n cynnal gweithgareddau anffurfiol sydd yn cyd-fynd efo'r calendr Cymreig, felly enghraifft pethau fel Santes Dwynwen, Dydd Gwildewi, arferion traddodiadol fel yr Hen Galan, sydd yn codi ymwybyddiaeth y myfyrwyr a'r staff o'r diwylliant Gymraeg, a dwi'n meddwl bod hynny yn bwysig iawn, achos y mwyaf o wybodaeth sydd gan bobl o'r diwylliant Cymraeg, mae'n ffordd dda o newid agweddau tuag at y Gymraeg, achos os nag oes y wybodaeth yna gyda nhw, dydyn nhw ddim yn mynd i wybod pam bod y Gymraeg mor bwysig. A wedyn pan maen nhw'n cael wybodaeth yma sydd yn ddiddorol iawn, a falle bod llawer ohonyn nhw ddim yn gwybod amdanyn nhw, mae'n ehangu gwybodaeth nhw, a mae'n codi ymwybyddiaeth ar yr un pryd, ac yn y pen draw, y nod yw i bod nhw'n teimlo mwy cyfforddus i ddefnyddio'r Gymraeg, ac yn codi hyder nhw i ddefnyddio'r Gymraeg. Yn aml iawn, pan mae myfyrwyr yn dod mewn i'r coleg, mae llawer ohonyn nhw'n gallu siarad Cymraeg. Maen nhw wedi bod trwy'r ysgol sydd yn, maen nhw'n gorfod wneud Cymraeg yn yr ysgol. Ond falle bod nhw wedi cael profiadau gwael yn yr ysgol, felly dyn nhw ddim yn licio gweud bod nhw'n gallu siarad Cymraeg am resymau gwahanol, ond mwy na thebyg, achos ddim hyder dyn nhw i siarad Cymraeg. Felly dyn nhw ddim, nawn nhw ddweud bod nhw ddim yn gallu, ond y gwir yw, mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw'n gallu, ond does nhw ddim yr hyder i wneud hynny. Felly, yn yng ngwaith i, dwi'n trio newid hynny a troi hynny ar ei ben, ac trwy'r gweithgareddau, a bod nhw'n cael hwyl, a bod nhw'n cael profiad cadarnhaol o'r Gymraeg, bod nhw wedyn yn magu'r hyder yna i ddechrau defnyddio'r Gymraeg eto, achos mae yna'n rhywle, jyst bod e ddim yn cael ei ddefnyddio, ac yn aml iawn, maen nhw'n poeni am pa mor gywir i nhw yn y Gymraeg. Wel, mewn gwirionedd, mae pawb yn defnyddio geiriau Saesneg ambell dro yn y Gymraeg. Does dim gwahaniaeth, a dwi'n trio dod ar pwynt yna drosodd iddyn nhw yn aml iawn, fel bod nhw yn defnyddio be bynnag fath o Gymraeg sydd gyda nhw, a bod yr hyder yna'n codi. O ganlyniad i hynny wedyn, y gobaith yw pan fyddan nhw'n mynd i'r byd gwaith, bod nhw wedyn wedi magu'r hyder yna i ddefnyddio'r Gymraeg, ble bynnag maen nhw'n mynd iddo, i ba bynnag faes maen nhw'n mynd iddo, bod nhw yn hyderus i fynd a bod y Gymraeg sydd gyda nhw, a maen nhw'n defnyddio'r Gymraeg yna wedyn yn y byd gwaith.